Pini thu ke arphek baivuk nopak tukuri sari otpon dongsi keklempo kedampo. Do-an aduk abet ta, do-an arvo ta, arkok ponlor arkok ponlor nangpo. Epak pakni vet ta, pangrum etsi methor et nangpo pulo. Lake aning kithi ong ma arphek pensi kapanu lo jo. So hello everyone, welcome back to my another vlogs. So pini vlogs ke neli nangthanai vanpi abang ke lalo, pini ke safai abhijan. Pini ke safai abhijan di. Mane school pare pena pen school khulipo mati di. So puja bondho ahut pi de puja last arni lo, lasi netum abang ke school khulile ako ladak mir bari le se sapha dun nang pi ale di, lasi osomar atum pen a group. Lapen photo ekta ensi nangde pi ale di, lasi anuttin ta kopi pisi ot ma lahai si chepaklang lo jalai na. Tukuri, baivuk, nopak, arphek, labang ne abang ke chek otponlo. So anuttin ta ot krai lo jo chepaklang lo. So pini ke safai abhijan, mir bari along chesaphaji pi alo, nohote apor avelo pu mati di, school khulilo pulote anke osomar atum ta apor avelo keklem. Amatsi la bondho arni si kachuri dundun lo kam keklem aphan hedi. Lasi la thengpi arvo keklo do, mir arong kithi do, lahai anta pangrum lappo. Lasi non netum sapha pangcheng bomlo jo. Anuttin isi lo keklem, pare tangdap prangpo pi ale hedi. Adhok amir abang ke khai pikpik ta dolo. Ahirtan sak te tilo hedi, lapen adhok amir abang ke chupi kecho arve kejang lahai ke-un-e apot ke hedi, thilap te tilo adhok abang ke. Lapen adhok ke arvo khai pikpik lo, amatsi adhok amir ke thum ta thum pon bomlo. Lasi sapha pon bomlo jo. So neli aphrang video along nanglitum aphan nangche-share pon mati di, be dak mir bari along komantu si kasapha ma la neli nangthanai che-share pon ikpo hedi. So non abang ke pini abang ke finally kasapha lo. Lapen abun ta lang ta jo. Thengpi arvo lok lok ke anadin hedi, arve kejang lok pen amatsi dak ke lut un-e pin lo, bari arlo ke, mir bari arlo ke, bap ta vangthip lo, lapen arvo ta lut thip lo hedi. Amatsi non lahai chesapha lo, anke ako komantu tong kesapha long thu pone hedi. Lasi non abang ke sapha pon bomlo jo, non mir ke nangji apor nai lelo mati di, kangson nangkele lo, anke mir paphu plan apor nai lepo, lasi mir ta ke-e thu nangpo pulo non abang ke, si kecheng abang sapha det lang pi alo. Lapen abang ke arphek abi jokhoi mati, ladak thengpi along si ketut lok jo labang ke. Lapen apun athu abang aphrang mir kebat do hedi, laso bench along hedi. Mir si kebat, amatsi dak arve achobi kok lo, thuvok lo mati di. Amatsi non la hek et lo, theng pinchong detpo labang ke, lasi non pangrum ponlo, lata hong pachon detpo. Lapen laso line along abang ke ako mir kaprek si pithupo pulo. Pen non ne abang ke lahai amir hedi, aphang the-o lo, lasi dak sari som choksi, lapu hon pen ma, tar bari pen ma hedi, son rakchek rakchek lo. Lapahai amir ta apu kedo po saide lo. Laso amir apu ke arum si tongdik titi jan hedi, seta apu do thekpik. Amatsi aphang the-o lo amat arum si ko pham ya lo hedi, amatsi sari som chok lo, lasi sari pen pensi kok-i dong lo. Lapen amo bench kebin athu abang ke latum ala narikol nangnak, kove nangnak arong do mati di. Amen koson ta chinidetlo, bonseta lasonsi pulo hedi, kove arong nangnak. Lasi line kebilo ladak hedi. Bench ta terek phlot lo, ladak adu thengpi arvo lahai ta enthai lo, arkok ejet lo, amatsi laso mir si line kebilo. Lapen ako halaso mir along kesekji aphan sari bang komre ya lo hedi, amatsi ako ne kephlak thu labang. Red color and blue. Na, na, na. Na lipstick, na lipstick. Lapen serso abangke dak garden ajo nanglodun choklo. Laphan damoi puta toi ulon ta damde lahai di. Ingthak o ladak ekdom ingki angmi lahai ta do mati di, aduk abet amatsi lahan ke nanglodunri pubomlo. Seta kroikre lake ladaksi do nanglodunlo. Kachiru thu ano labangke hong damoi pu toi pulo. Lapen lahai tha, ahir tansak tansak lo pulo ke lahai amir jo. Dhoke cutting kori nangpo, kalite langthu no dakpo, seta non abangke apu kapangphari apor mati di. Kangtip ta jinsu meme lo, aphang thepikpik lo lapen la Hibiscus arong abangke di ekdom kupham lo, amatsi rup chili han ingtip eno ipial hedi, hala abangke chor et lo. Lapen ne ta la isi hini abangke ingtip alo hedi, ahir tan thusak lo mati. Do-an ke ingtip et e he, isi hini ingtip jai jai lo, ingtip thula pangte langthu no dakpo mati di, la pachehoman chot lo. So pini abangke kam keklem la-an si kangton thupo pulo. Athe non an chodam nai apor lo, apor abang 12ta baji alo. Laso non bun an ta sok padat thai lo, karkok an arbu nai klo an ta pangrum et lo, padat thai lo. Lapen non abangke mir ta asap sap lapu pangrum lo hedi, akethu amir, akekreng amir an ke padat lap lo. Lapu amonit kerak amir abang lo labangke, arong abang lo. Hala ta angphar kepangphar pu pulo, asap sap apu nangchon lo. Lapen non lahai lo mir arong thilotpo, atap side dokok ti mati di, lahai ta sapha lap lo. Non dolang kasapha ni lahai dolang. Lapen hapu bench kebi adim pa bench abang vandetlo, ladak la narikol nang nang arong pusi pu line kebi le hedi. Bench abang thuvok lo, amatsi hong vandetlo. Lapen labangke Hibiscus arong, joba arong lata atengri vangphrang do, lahai ta chor lap lo. Lapen lahai ke tap khali, lapen lahai arum abangke money plant cutting kipi apot abang lo. Do-olang kirim nai hedi, bonseta pini abangke la-an chot lo. Athe nerlo sini keklem un-edetji, la apor ateng lo, osomar aphan ta an pacholo jat lo, dokok ta. Di kesi amu van ma dak bikok, pen arum ta la-an jo, klar-o lo. Asapso bak ke hedi. Bun aketer an ta pon lap lo, thengpi arvon ta rim lap lo mati di. Lahai dolang, kirim nangji ako, longle ta daksi bihup lo, chainong hi pen alongle pen lo hedi. Pen puta tap khali si bi-et lo. Seta asapso sapha lo jo. La bun do-o ladak ta artok thai lo. Lahai along la-an lo. Iksu lo. La bun kethu thu pa hedi. Pen tang na narikol athengpi arong bi-o apot abangke ho lapu pondetlo bench nathu hedi. Bench bikok nathu. Lapu nathu ta tamhai detlo ne hapan ke hedi. Ingki piban dokok hala Menduriam arong along hedi. Menduriam arong along ingki piban do thek-o mati di. So ladak ingki piban arong do amo ta jon ni jonthom long pon hedi. Lasi hapan abangke damdetlo, neli achar pen jam paklang pon phrui lo. Lasi pini mir bari along kasapha abangke tang-et lo, lun ta arju pon bom lo, la-an ba chethan pon bom lo, lapusi kapatang lo hedi. So non abangke video pajuri apor lo, lasi kardom.